Kardom kadokave aphanta. Pini nangtum aphan neli labangso video pen nangpachiniji ke, non kevangji tarik 2 mate February 2 arni PGR VGR labangso alongle aputhak rat pen kachesong ameipi kepha along akehai J I Kathar pen abangke dun nangne pusi pu. Ako puthot Angtong T Kathar pen paklang thulo, dun nangpo pu. Lasi la hini lam kachehili asonsi non theklonglo pen la lam kachehili angbong ako APHLC along keklem abangphu Sarsing Bey, alangli abangke Angtong T Kathar aphan ako lamvoi kepithu. Lasi nanglitum labangso video kecheng pen jutlang iknon. Sarsing Bey Angtong T Kathar aphan kopi pisi kipulo, nangtum labangso video along kecheng pen jutlang iknon, nangtum chinipo. Nuri. Laso PGR VGR kachesong along APHLC aphan kekroi arat do-an, lapen ke Karbi rat inglong arat do-an atum itum chetongdundedet sa kimi pusi alangli ningjelo. Laso alamthe kopi athesi alangli kaningjelo ma? Halaso alamthe abang penang an amonit atum, abangphu bangphi atum dindamde pen akehai Sar J I Kathar aphan jumeme jununo lason karbok kaningje dolo. Lasi nelitum ahin pen rat aphan kapachini kangtung ke lahelo. Kedamtang arni PGR VGR along kachesong pen ajok CEM Tuliram Ronghang akehai ahem pen danglok penang an hithi kulat along me kecho dolo, lapen apran amui kedam atum ta dolo, lapen areng ahu keso, akeso helium kecho, lason phere me akesung kachetong nang itum akhei atum dolo. Laso ahem me chodet pen puthot alangtum talks Guwahati arongsopi along damlo lapen dak Diphu arongsopi along dolo. Ladet pen alam ingsam muchot un ahut BJP atum along along amei along rat kachingrum along CEM Tuliram Ronghang akehai klardak alam pen ase kethe pen APHLC aparty aphan kebok do. La non alangli hem me kekai lapen kadokave me kekai akam an keklem ke lake APHLC aparty atumsi keklem pusi nang-arbok thiplo. Alangli aphong aphong lo rat aphan kethandun, social media along anta itum theklonglo. Bonta-me halabangso kachesong keja abang komatlo, rat kadokave pini theklong pronglo. APHLC aparty aphansi arboklo je me kekai akam an ke APHLC atum henlo pusi alangli abatai batai ningjelo. La ningje-et aphi sitame, arbok-et aphi sitame, Litsong Rongphar akehai pen danglok alangli risangho atum labangso alam klar Karbi Anglong arat aphan lapen CEM Tuliram Ronghang akehai aphan lamvoi kipi nelitum thekdam longle. Laso pen apot isi anung no APHLC aparty aphan nangdokoklo. APHLC aparty non ningkan 80 nangpleng-etlo. Labangso aparty nelitum akemang, labangso asong akemang alam Karbi Anglong arat chini. Inglong arat aphan kapejokji aphan, inglong arat akar-i akemang kapechunji aphansi kengkam chijorbom. Article 244A kepalong pen danglok, separate electoral roll pen kesalami pen danglok, longle aron kesalami pen danglok, pen keche kebe atum aphan ladak pen ketharli pen danglok, la kadokave kepachunji aphansi APHLC aparty atum ke kengkam chijorbom. Labangso alam Karbi Anglong arat atum ta chini. Sitame nelitum la ningkan 80 angbong lapuson Sar J I Kathar pen nangkejapon labangso aparty pen itum kachesong along along itum dharna do, along along itum armu kachejeng do, along along itum protest itum do. Seta lason hem rit me kachekai, komane abangphusi apran damjui lapuson itum chetheklonglelang. Nelitum ingsamjin pensi peacefully si nelitum kengkam chijorbom, democratically nelitum chesonglo, peacefully si nelitum chesonglo. J I Kathar alamthe kaiketa lahelo, itum chibong kachengchek pen kali. Ingsamjin pensi itum kengkam chijorsi itum akemang pechun nangji pusi rat aphan nelitum an aphan nangthanbom. Sitame non hadak me chodet PGR VGR kachesong along me chodet pen apot labangso akoi abangke anung do abangke APHLC aphan nangdokoklo. Lasi lake nelitum kadokave arat ta ningduk. APHLC party along kachesong atum anta lake ningduk. Lasi labangso aning keduk abang kopi apotsi la non PGR VGR kachesong kejap an atum chininedet ma. Alanglitum klem longle, pini ason jongsi nelitum ta arvak het pulote alangtum pi sum pilo mathapo. Ba nangli klem longle, pini asonsi nangliphan akoi nangpi het pulote nangli pilo mathaji. Lasi hem rit me kai dut labangso akoi ke lake juno dak akoi lake. Sa pini arni Litsong Rongphar akehai lamthe sita CEM Tuliram Ronghang akehai aphan alangli lam kevoi ave. Lake Karbi tangte Karbi, nelitum song dhorom chipupe, party chipupe, dak ke nangtum BJP along kedo a-Karbi atum ta dolo, Congress along kedo a-Karbi dolo, APHLC along kedo a-Karbi atum ta dolo, ba prekjam asong along kedo a-Karbi atum ta dolo, chelangpet pensi la klemlo, lasi kachesong bom un ahut lapuson ghotona nangdokoklo pu. Isi klardak alamthe Tuliram Ronghang akehai aphan lam voipi pusonte, nelitum APHLC amei phu ta ning samji, lapen nelitum anta ning samji apotlo. PGR VGR kachesong lake nelitum anta support lo, kadokave rat ta support lo lake. Labangso ke support pipo alamthe a-question a-proshno masi lake avelo lake. 2016 aningkan pensi J I Kathar sir akehai amatsi memorandum kipichenglo la PGR VGR along kedo keche do-an tharle nangji puke. Litsong Rongphar akehai chini pame laso alam. Chini pame. Lasi Sixth Schedule aron ateng pen alanglitum aphan tharle un. Aron along ado pu alam ke kadokave lake kachini atum si ke-onglo lake. Oh, bon tame. Di, alangliphan APHLC aphan akoi kipi pute lake ultimately ke president aphansi akoi kipilo ke mati. Lasi lake juno dak alam. Laso pen apotsi Sir J I Kathar pen tanglo APHLC along keklem Central Committee atum chingvaisi, lason ke henodakji. Non aphong dak atum kachesong hanglelo, mo hala dunpo, hadak itum amonit atum ba Karbi Karbi atum dak dunpo, mo hadak apran amoi damthu pulo tangte, ba lason komane hem chodet thu pulo tangte, lake APHLC a-party aphansi akoi dolipo non ke election aroi, aroi. Kopi pu nangcheplangji. Ningkan nerkep de, ningkan nerkep APHLC journey ahut lapuson aghotona avepinlang lapen APHLC atum kedamtang lapen kevangthu arni ta klemkle lason ke. Rat aphan pachinilo lake. Lasi non ta lapuson aghotona dokok nang. Lapuson a-incident phodetlo pulote akoi nangpilipo. Lapusi nangtum dun nangne pu. Halaso kamatha pen apotsi J I Kathar akehai abangke laso alam ningjelo. Athe song nelitum ta isi aron do. Party ke nelitum ta lake chinghon duk. Party aphan nongnok kevan ke lake kemesen alam kali pu ajoinesi J I Kathar akehai abang labangso alam ningjelo. Bonta labangso alam kaningje pen apot penang an a-Karbi atum, BJP along kedo a-Karbi atum amen nanghoidunlo. J I Kathar sir akehai aphan jumimi junu apu toilo. Matha nangtha. Litsong Rongphar akehai aphan live kevang ahut do. Sixth Schedule alam komat nangthan, J I Kathar henlo pusi alanglitum ningjelo. Tangte, ningkan throksi kep aphrang Sixth Schedule alam, Karbi arat atum chini vangve, amek aphrang vangve, itum methang ajakong chini vangve, longle phelang ajakong alam chinine, pen Sixth Schedule Council komat ajakong koson pen kechari nang ba lahei alam chinine sitame pini J I Kathar akehai pen ajoksi labangso Sixth Schedule ningkan throksi kep angbong thang kachini alam alangli rat aphan pachini dak ko-an akeme. Lahelo, lasi alangliphan lapuson jumime junono social media along klam along kipu atum anta aning cherengno nangji. Lapen nangtum aphan nangchiningrilo. Nangtum aphan nangchiningrilo. J I Kathar sir aphan nanglitum akeheno alam ningjeje aphrang nangtum munthi pamekap neli nangtum ningje asonte mepari nangtum akhai lo. Alangli kedamtang arni pen ason tin kaningje alam kachekok ke ave. Kedamtang arni Kong Rongpi atum hala, Kong Rongpi akehai atum hala, NGO APHLC keseng. Hala ke, kaprek kali lake BJP atum akam. Lapen atum ke BJP binong. James Hanse atum amukha kadokave keklem la BJP akam binong puke aphrang pensi than mek-etlo. Non nangchekok ma nangchekok ke ante. Nangchekoklo ke di, nangklangdaklo. Kong Rongpi atum, James Hanse atum kopinat konatsi kedolo non. Sob BJP along saide. Lapen lason thaksi. Lason thaksi Bongo Sena ave, ave, pusik bina atum ke ningjelo. J I Kathar akehai ningjelo Bongo Sena do. Pini klangdaklo. Lason thaksi Karbi atum nong aphai jumpiklo. Nong ke keche atumsi more than 50% nangdokoklo. Itum Karbi atum inglong akhei atum ke, itum kevir nangsi dambomlo lapusi itum election chepahaisi Sixth Schedule aron ateng pen aron selam nangpo pu rat aphan thanbomlo. Ta kroi vangve, penang an atum nangkhangdunlo. Pini itum chesong nangkoklo, komat pen kechesong nang ke? J.I. Kathar akehai kaningje abangphu abangphi atum mesen pini itum chesong nangkoklo. Ta nangchekok, nangchekok ke. Lason thaksi ithe pen ithe, ison pen ison alangli kaningje alam an kachekok binong. Non sitame, non sitame isi kaphere do labangso kachesong atum aphan. Itum non APHLC aparty atum akemang adim an leji dokdoklo. Leji dokdok mun ahut labangso party aphan nangkethakdunji aphan, arlo pen, bidi kahingno pen nangkethakdunji aphan ason son aparty nangseng-olo, nangpatong-olo. Non sitame laso angthek labangso kachesong along pen kachechardam mek do alangli. Ahok pen na. Kereser abangphu atum pina kopi plangji ma, latum chechar mek-et lapen puthek. Mane kilu atum checharche. Halabang itum munthi dam peme nangji. Lapen anuttin mane labangso talent kedo kali. J.I. Kathar akehai kaningje alam la nangchekokji pusi nelitum akekroi do. Lasi chere nangji. Lasi lahelo. Lapen ilitum chini, Litsong Rongphar akehai alangli kedamtang arni alam chethandamlo pulote itum chiniji. Ahok, alangli non chesonglo, PGR VGR eviction nangvek nangji pu laso alam kaningje lake kadokave chorolo. Seta alangli akachesong abang prekdak titi. Halabang itum chechardunlo. Kedamtang arni ahut 24 plus organization ta alangli dolo, chesonglo, theklonglo. Alangli labangso kachesong along alangli chesongdunlo. Lapen labangso kachesong pen apot itum chun un-elo, lason organization pen ke-un-elo pu ajoinesi APHLC aparty amahang petheklo. Amahang petheksi labangso party pen ajok itum election chepahai pen itum akemang ichun lonang pu alam nangke itum chingki chethan pensi labangso asong parjaplo. Lapen APHLC akemang alam alangli ta chini pamelo. Seta alangli labangso party along vangve. Alangli kani kopilo election thurthe. Election kethurthe lason kachesong pen loksi kadokave akam dapak keklem pachunji pusi alangli kani. Laso pen alangli election thurthe pusi kedamtang aningkan rong asar atum aphan pangrumsi, rong asar kepangtang lapen ke traditional village council lahai kepangtang nangji alam si alangli keklem, nelitum kadokave chini. Lapu masi pute, ha MAC election nangli pudokdok chiklo jon jonni angbong amat alangli Chinthong pen election thurdunplut. Independent pen, Nudeng Arjan. Nudeng Arjan alangli thurdunplut. Halaso alangli kethurdun ahut komat avote lo kethak ke lake? APHLC to amonit atum si kethak. Inglong akhei avote si kethak kethak. Amat APHLC ta remhok. Kedamtang arni Chinthong along inut Teron sangho akehai, Sarim Teron akehai tame ningjelo laso alam. Alangli keningje alam asontin ahok saidelo lake. Mo itum ko-an important pini seta labangso alam ke ahoklo. Si alangli lasonsi kedamtang ahut ta APHLC aphan keperemji aphan abidi si alangli klemrong. Lasi non adi ahut ta alangli non tebok henlo election ahut, lapen MAC tebok henlo, lason nangcheplangdetji angring do. Lapen isi nelitum kaphere meme alam nang lahelo, maybe itum isi a-source pen kelong ateng, kachinidam ateng pulote, isi akimi regional party paklangdetji pusi alang nelitum mathadam alangliphan. Lalo pulote ultimately APHLC aphan mane regional party a-force abang ke-divide ji, kepakujumji aphansi lake klemrong pu mati. Anke itum rat atum ningkan nerkep anang chesonglo, choche junje itum kadokave ehem iri che-o-et si itum keklem tiho. Labangso party emethang adet longri cherai nang pusi keklem binong laso apot. Kadokave chini. Ante kopi apotlo? Ahok pen labangso party, APHLC party vang, alangli dak vang pen itum la klemrap pet henone ke mati. Ahokpet pulote alangli chini pame. Ta alangli labang klemkle si alangli belek atovar si kejaponji rat aphan isi angdeng hedi mane kebikokji aphan mane lasonsi nelitum kachechardam. Lasi lason abang ke alangli klem nangne pusi neli alangliphan choningri nangli. Nangtum channel hoi pen. Lasi Karbi tangte Karbi pu a-slogan ke-en mesen. Seta ithe alam ning chibinei Karbi Anglong arat atum. Sixth Schedule ajak aron itum aphan nangkepi ke Karbi aphan det kali. Itum inglong akhei aphan anta nangpirapetlo. Lapen Karbi Anglong ke Karbi atum det ke Karbi Anglong chepajok un-elo nangji. Athe Karbi atum det ke nangke below 40% lo. Halabang chini pame nangji itum a-percentage, Karbi atum a-percentage below 40% lo na. Bangsi nang-onglo, non-tribal atumsi. Tangte itum det itum charjap un nang, un-elo lake. Lasi inglong akhei an chingrumpetsi itum democratically itum election along chedandunsi itum chepahaisi methangsi council along arjap pen, aron ateng pen klem nangpo. Hala halo kenangsot nai alam abang ke. Lasi Karbi Anglong arat do-an nanglitum non neli lam kaningje pen apot nangtum komane ke kejunu dak alam, komane ke aning ke-oi, aning kepung, ekdom kachesong a-sentiment alam nangtum nangtok tahai me, nangchokche atok tahai me. Thik ase. Nangtum ningje tame. Ta apor mo nanglelo te nangtum chiniji. Non nelitum kaningje alam la nangchekokji ma nangchekokji ma mo nangtum chiniji. Lalo. Lasi Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung. Non tarik 2 arni J I Kathar akehai pen kaningje alam ke party kaningje alam lo lake. Lasi party aron do. Party aron abang nangtum othip nangji, nangchiningrilo. Itum labangso party aphan itum che-o nangnelo. Che-o nangnelo. Labangso party ke lake jongjong a-party ke lo. Khei kerai komji a-party lo lake. Lasi itum kedamtang ningkan nerkep kachesong, laso kachesong amo abang itum tengne nangnelo. Lasi komane atum matha tahai mene, dei. Komane atum matha tahai mene kachesong akeme along an ke itum arjap dun nangpo pu komane matha tahai mene. Sitame athak kachepaklang akeme along aling le itum kedun nangji kali. Itum chini. Kedamtang la NGO APHLC atum ta latum ta Autonomous State Amendment si latum ta amahang petheklo. Te Autonomous State ke lake common issue, kadokave ta kenangji a-issue lo lake. Batai, batai lo ke, hala lake kalilang, hala ke Delhi lam dalang. La NGO atum abang ke. Halabangso NGO atum ta bang Autonomous State Amendment pensi bang amahang petheklo, song, kachesong dolo, hadak te itum dun nangpo mante. Lapen itum matha dam nangji. Lapen lason thasi hala non Kanchas Dikom atum ta. Latum ta non Autonomous State hangbomlang, non Delhi dambomlang. Halatum ta itum dun nangpo mante. Lapen tan-ong pulo te non BJP ta ahut ahut Autonomous State lam nangji. Te latum ta itum dun nangpo mante. Lason thasi non la HSDF atum, BJP left wing atum. Latum ta non Autonomous State alam si ke-olai. Latum ta itum dun nangpo mante. Hala kali. Lasi song aron do, song along abang itum ot pame nangji, athe itum konat ma kedamji, hadak abang itum arlen vet nangji pusi, kadokave APHLC arat do-an aphan kachiningri ke lahelo. Lapen nangtum ahin pen. Amutpi alam apar ke, non la PGR, PGR kachesong lapen Song Rongphar kejapon lake, APHLC aphan ajakong kepapok aphan lapen ruling government a-agent asonte kangke. Mane one line pen. Angthek abang ke keklang dak lahelo. Hem me chodetlo, CM hem ta me chodetlo, monit apran damlo, CM Tuliram Ronghang APHLC a-party masa akoi pithiplo, seta laso akoi pithip alam kadokave rat det chini-et aphi seta, Litsong Rongphar akehai lamthe seta CM Tuliram Ronghang aphan akevoi ave, lamklar kipi ave. Hala dak pen apotsi nelitum ke chinilo je lake, kopine BJP ni isi ajorito dopo angthek ke lata isi angtheklo. Angthek ko-an nangpi nanglang rat aphan. Ko-an angthek pi nanglang. Lalo. APHLC pen nanglitum executive meeting along ta cheparai-etlo pusi pulo. PGR, PGR along chesong dun nangji pulo ma bang ke. Kami labangso PGR, PGR kachesong along, front line along ke, Angtong Ingti Kathar ta klangdong abang. Lapen alangdung kedo penang an atum ke APHLC along si kethekdun long arje saide. Lasi kopilo puji alangtum aphan Angtong Ingti Kathar aphan lapen nanglitum song aron karkan pusi puji ma, ba nanglitum aphan kepatoi te pusi puji ma, mate kopilo puji na Angtong Ingti Kathar aphan. Song aron ke lake neli aparta Angtong Ingti akehai si chinilo. Lasi alangli konatsi karjap ma, di, alangli konatsi karjap ma, alangli chechini nangpo. Lake neli atum alang, neli alangliphan kepare dun nangji, kapingkha dun nangji, lake neli alangliphan un-elo. Sitame jat asong punon isi aron do. Pen laso aron atengsi kam klem nangji. Pini Congress atum ta banda aron do. Dun nangji, dun nangne, bak along chelang dun, chelang dun nangne sitame song along cheparaipo, lake cheparai det aphisi bang kadokave chetoi dunpo. Lason lasi jat asong sitame lake aron do. Lake isi nangtum media atum ta isi ethics do ma dei. So ethics nang follow nangji. Si monit atum ke aron aber si kedo, aron athak le kedo kali. Hala itum amutin nangchini. Lasi la aron aber kedo pen kengkam chijor de ingsamjin lapen choklimji. Kali pulote huri saipo. Misunderstanding nangdopo. Division nangdopo. Abe abe nangdopo. Asong asong nangchethakpo. Kamatha prekjampo. Lasi la aron ke monit atum kamatha prekjam sitame aron ke lake isi toklo pul, dolo pulote lake monit aphan pangrum un. Di lasi laso kepangrum un aron aber si itum do asonte mesenji. Si alangliphan kejongdunji, kapare dunji ke neli nang media hoi pen neli ningjechelo. Lalo. Angtong Ingti Kathar ta dak Litsong Rongphar pen same online alongsi dolo. Kejapon along hala Litsong Rongphar kejapon keklem kedamtang alam pen kapangbar ke nanglitum BJP agent mate la ruling government aphansi support lo lapen APHLC aphansi kethak asai si keklem lo pulo. Lasi labangso kachesong along Angtong Ingti Kathar Tarjap atum klub pen jongsi dak kachesong pangtangdun pulo tangte lake indirectly ke APHLC aphan masi mane ibengvet adisi kachingtip, bisar asonsi dam itu lasi. Non abang ke Angtong Ingti Kathar ta BJP agent tong klemrong. Neli nangthan ikpo dei. Nelitum APHLC along Kong Rongpi akehai atum, Rajen Timung akehai atum, Rita Kramsapi atum, pen prekjam adak itum along APHLC along ningkan kethom phli keklem dam rapetlo. Nelitum chinine, Rajen Timung kopi kamatha ma, Kong Rongpi kopi atum kamatha ma, APHLC amonit lo pusi kadokave klem dam rapetlo. Sa apor nanglelo, alanglitum aphan chechardaklo. Non Angtong Ingti Kathar akehai tame hadak chesongdun bom ke, maybe alangli Litsong Rongphar komat ma chini pame mela. Non athak kachiklang ke non amat ke klarpik mati dei. Klarpik. Lasi isi asar lamthe do, kituri, kiturbong polling le diamond kali pu. Ne ang Litsong Rongphar akehai henopik kali ne jongdang mali dei. Alangli akamatha, alangli akengkam kachijor along isi hini kethekdun long pen apotsi labangso alam neli kaningje. Pen J I Kathar akhai ta lasi kaningje, neli rui thulemdetpo. Labangso kachesong along lapu-an kaheno dak ghotona nangplanglo seta akoi abangke APHLC arvak ho. Arvak ho aphi ta alangli lam klar kipi ave. Laso pen apotsi angthek ke lapu la-an choklo. Kaprek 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 ke dolang. Ta la-an choklo pusi neli matha lapen isi alam non ningvang lemlo. Linus Phangcho, inut asong japo alangli hadak chesong along sa apran damjuilo ke dei. Apran kedamjui ahem nelitum APHLC party pen lapen opposition party do-an Congress atum pen chelangsi nelitum ahem kaveji dam do. Halaso nelitum ke dak kele un ahut Litsong Rongphar akehai lam ningje bom lang. Amat nelitum ke dak ledunlo, ledun-et aphi dak kadokave chingki rapet nang pusi chair dolo, dak nelitum atum ke-arrange tang dolo. Hadak kadokave sar, nelitum sar J I Kathar pen dalok, kadokave Assam kevang bang throksi MLA atum anta dak ning nirenlo. Chingki rapet nang pusi nelitum ta ning chethela along theklong lo, ning aronglo. Kachingki chethan ahut alangli dak nangnidunde ta suda. Konat ne Litsong Rongphar akehai. Thirin thivan avedet, theklongledet. Ahok alam. Ahok alam lake, kadokave dak kedam atum an chinilo pen halaso ahut J I Kathar sar kopilo rat aphan kethan. Alangliphan ta lam kethan apor dolo ma dei. Alangli na arjulong, na arjulong le chindelo dei, sitame la front line nangnidundelo alangli. Damjuilo, konat tok tong dolo chindelo. Ta laso un ahut J I Kathar akehai kopilo lam kaningje, hadak arat arjunon, kachesong atum aphan chorolo, sar, aning aklong he chorolo. Na kachesong atum aphan chorolo pusi kaningje. Dei, kachesong atum aphan chorolo pusi kaningje. Laso kachoro alamthe ti kapajir. Laso kachoro alamthe kapajir un ahut ke APHLC party aphan akoi kipi lason me kaidutpo alam avelang. Sa non aphi abangke alanglitum aphan choro nak asonsi nangtangdetlo. Chorolo, ning ingsamlo, seta nonke ning ingsam nak asonlo, choro nak lo alanglitum aphan. Athema APHLC party aphan akoi nangkipi hup ahut ke alanglitum lamthe seta APHLC aphan nangke-defense dun pa, nanglam karchak dun pa avedetlo. Hala halo ning duk me abangke. Alang chini pame kente. Laso ateng te BJP agent lo. Laso ateng pulo tangte ne BJP agent lo pu ne 100% na pudamde hedi. Sitame kopine kopine ke dak dolo alam abangke. Kopine kopine ason ke dak dolo, la APHLC aphan ke kemesen ke angthek kalilo pusi chichar dam pinmelo. Jongsi ahok pu ta alangli Tuliram Ronghang akehai, labangso me kechodet ke lake APHLC atum akoi kipi ke nangker tanglo pusi pu nangji alangli. Seta non laso alam avedetlo. Lasi lake risk lo mati, non kedun ta risk lo ke mati. Lasi mo komane komane phodunde tame ahok pen alam ke APHLC atum si sungji. Athe itum mo crush pudede, apo ke, party apo ke J I Kathar akehai lo ke. Hala henlo. Lapen ithe alam neli ning vanglelo de. Itum alangli kaningje ison soni alam do-ong mane ili ison alam kaningje thulang. Dak Diphu arongsopi along chingvaidet pen media athengno alangli kaningje isi alam do. Hala abang hedi, isi le do-ong mane isi alam abang neli alangliphan ko peklar tu. Ba Karbi Anglong arat chinivek nangji la. Chini pute itum ka aphi kachiru isan mandeji. Alangli ningjelo non labangso PGR VGR kachesong pen apotsi Assam asor ke Karbi aphan nangchinilo pusi alangli kaningje. Tangte nangtum kroi un ma non, nangtum media atum kroi un ma laso apot. Non laso kachesong pen apotsi Karbi atum aphan nangchini pen nangtum kroi unji ma. Ta alangli pulo labangso kachesong pen ajoksi. Nelitum alangtum nelitum kachesong pen apotsi Karbi atum aphan Assam asor ba, kaprek jam akhei atum ta Karbi atum aphan nangchini pusi alangli kaningje. Ta hala abangke ining duk chetlo neli. Pen kadokave ning duklo pusi neli matha. Karbi atum aphan non 2024 si nangchini ma. 25 kedamtang ningkan, May 26. 20, Karbi atum aphan 2025 nangchinilang ma Assam asor? Kali. Inut hekser, inut revolutionaries. Tapi inut alangliphan kala guru puta ir. Dei, alangliphan Master of Arts puta alangliphan anong nam chethang. Alangli men ke Bishnu Rabha. Bishnu Prasad Rabha pu full name ke. Alangli inut hekser amonit, alang anong nam chethang klong amonit si Assam along kevang cheng ke Karbi atum henlo. Amen nangkir Columbus sumari do nangkir. Ante, non pen le Karbi atum aphan nangchini kali. Rongphar sangho abang la chepakarek nai. Ante mo itum aphan di heno dai la. Chokche dai la. History atum phurkimo chokche dai. Lasi, la-anchot ta kalang non hejong. Akhil Gogoi akehai. Akhil Gogoi akehai MLA, Sibsagar MLA Akhil Gogoi akehai ta Assam Legislative Assembly along Sixth Schedule akitap otansi Karbi atum aphan Autonomous State pinangji, Article 244 pinangji pusi Autonomous, hala Assembly ahem kethe along si kaningjedunlo ti. Karbi aphan nangchini puson de latum ningje dei apotlo. Ta nangchini-lo ke ma dei. Even Songbidhan along ta do abang chini-lo ke. Hala helo. Lasi laso alam alangli chi-withdraw det asonte mesenji. Phurkimo alam dokok. Lasi kaningje ni alam do-olang. Neli la-an alamthe neli chotlo. Mo kachini kachingki nangji chethan ason dolang pote mo chingki.